Merhabalar. Gördüğünüz gibi kaputun pandisotun üst tarafında bayağı bir tüylenme var. Bu tüylenmeleri gidermek için çok basit yöntemimiz var. Sadece tıraş edeceğiz. Öncelikle yerlerinden çıkarıyoruz ve indiriyoruz. Daha sonra üst tarafta gördüğümüz bu kısımları komple tıraş edip yüzeyini temizleyeceğiz. Bu tüylü görüntüyü üzerinden almaya çalışacağız. Evet, başlayalım. Gördüğünüz gibi tamamen temizlenebiliyor. Bu şekilde tüm pandizotu temizleyeceğiz. Ve tüylenmeleri makineyle alacağız. Çok basit bir işlem. Sadece ihtiyacımız olan bir tıraş makinesi. Aracımızın bu şekilde olan yerlerini her yere uygulayabilirsiniz. Evet, tamamını uyguladıktan sonra kapanışı yapacağım. Evet, pantizotumuz gördüğünüz gibi ilk anki haline göre gayet güzeldi ve tüyler tamamen alındı. Temiz.